Mithika Linturi augite ni bwega kinya abutirwe ngugine ya uminista, akiuga thaa iji atindimenya kwa gwitira ni aibu ya thirikari ya Rais Ruto. Linturi akiringira ndebe ya giti kia ungavana na kuuga kiri baria bonthe bakwenda giti giki barona kanya ka utungata ti barawe aki. Ni ameneretie kinya abunge akiuga batikwaria niuntu ni bakuinyirua ni thirikari na nikio gitumi batigutetera Akenya. Bwega sana, bwandingire kura muno riria twarungamaa kura last time na 2022, mimi nawashukuru, na ringi 2027, mi ntakuja, iria ciatiarite tuongere. Ni migambo ya Mithika Linturi uria ni murwiri giti kia ungavana Meru, narua akigua kiumia kanisene ya PCEA Baranga Bogeta East, na akiariria Akristo ariuga kiri kithurano kia mwaka jwa 2027, neejite kujuriria katheti kawe ga kura iria onere kithuranone kithiru. Na akiaria Linturi na augite we ni mutongeria na munyaka kiri kithurano giki. Nontu kethira teka ndengirwe William Ruto, ntithira ndi na antu a gukurukira kiri antu aibune iria irio thaa ii. Ndi lucky ringi, why? It is because kinya antu babaingi baria twi nabo, baria ngatima nabo ki ballot, ni antu ba iti bia ngavana mbere. Guti umweru ngatimana noe. So, itara kinya kamuria we wikwewa ngavana ri, no ewe miaka 5 na bilioni 60. Bukwenda kuthithia utikithithia that time ri, ibwiku? Kana ni kiontu wikwengirwe na yet nwaritine kukirinirwa tamu? Kuromba nontu umite muthia juria na South Imenti ni muthia jujungi, ukithuura munini oku, athurwa, athure o kuuma nderiku, ndebwa South Imenti, butiromba u? Kingi Linturi naugite mutongeria athuragwa kenda akaria mendekithia ja mukari, na nandi ariuga abunge baria bathuri ni baremi buru gukaria mukari uju. Ni kiria kuuga tunyua twao noka tukuria, na bakeja kwaria noka biethira bigitika gitumi ethira agiutatira mukari. Lakini ti mwasiri waracia mantu ya mathuku au wakiyo. Mubunge uria bwari bubuthite nwitaga akaringa gituma, akauga thirikari ni kuthithia mantu amai. Muyumbe niwe ubwiri kuuma ara akauga ng'ombe iria cikuiywa cia Tiania kana antu batikuuragwa, thirikari itikurita ngugi. So ile shida tuko nayo ni kwithira baria bwaere ngugi ya kwaria muno batikwaria, ibakiri. Na nontu bakiri, nontu imakai boja uyuri irio na bakaria biatika nthi. Kwou baatwi Amiru tugwikithitie nguku itikinyi njamba iria twaugaa cia ruo. Tugwikithitie nguku cia ruo. Uguo ukagwikithia ntumbi cia ruo nwetairaga icui, ti kacio wagia. So baatwi ndenda kwira Amiru uju. Baatwi William Ruto nacethete na akiri yetu mono. Muthiene Linturi netite na mbere kuromba Amiru urekeri. Ni kiria kuuga niwe waretere nethira akiendia Rais William Ruto aja Miru. Ni kiria kuuga utongeria bwawe ni bwithirite bukithangikia Kenya na Amiru bunene. Mantu iria tukwona ruari i consequence ya choice iria twathithirie. Pastor, uni mbugite ndombero mono riria ndireta kanisene na ndekerwe. Nontu kwatwika kuri muntu waritire ngugi ya kureta utongeria bubu butwinyiritie, ndi umwe wabo, indi ka ntai ndekerwe antu betu, nkairira na Ngai antethetie, nkarita inya ingi zaidi, mbumbe kueberia utongeria buu, nontu ini umwe wathithirie makosa yaiku. Nkiripotera ndeto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.